boleh saya tahu obat batunya untuk siapa ya? Untuk saya sendiri. Obat dan batunya udah berapa hari? Udah 2 harian. Batunya batu kering atau belum darah? Batu kering. Nggak ada dahaknya sih. Ada demam? Nggak ada. Flu? Nggak ada juga. Bentar ya dulu. Nah, yang pertama Sanadol DRT. Ini harganya 15.000. Efek sampingnya ngantuk, buat ngantuk. Kalau ini Fix Formula 44 ini harganya 11.000. Ibu mau pilih yang mana? Saya pilih yang ini aja, soalnya ini kan ada efek sampingnya ngantuk ya kan. Iya. Saya mau kuliah lagi soalnya nanti gitu. Oh, ya. Ini aja, ambil yang ini aja. Ya ini. Ini aturan makannya 3 kali sehari. Masih sudah makan 2 sendok teh. Ini juga sih. Oke. Bentar ya. Bu tadi Bu, kalau bisa makan kurangi makanan yang berminyak-minyak ya. oh iya. Misalnya goreng-gorengan, santan. Suka pula gitu. Jadi ya, dibatasi lah Bu. Semoga lekas sembuh ya Bu. Yuk, makasih ya Bu.